Biento 2 zan edmi lalians mansonz o pouvwar. Biento 2 zan edmi Jugnauth papa ek Jugnauth piti pe gouvern nou pei. Apre enn kanpagn ki baze lor manti, apre enn kanpagn ki'nn pran lepep Moris pou inbesil, swivi 2 zan edmi avek enn gouvernman manter, enn gouvernman pouri, enn gouvernman voler, enn gouvernman koronpi. Kot zot tou, depi depite, depite so madam, depite so mari, minis, minis so fam, minis so metres, kouzin, kouzinn, bofrer, e tou zot bann nomine politik inn tranp dan magouy, inn tranp dan pouritir, inn tranp dan koripsion. Pa zis kokin, zot inn amenn Moris a enn nivo de vilgarite ki zame okenn pei pa swete retrouv li ladan. Jugnauth per, li'nn dir piblikman, kouma pou dir sa? Kouma Franse dir tel père, tel fils, nou dan kreol nou dir dilo swiv kanal. Piti Jugnauth, ki li dir dan parlman, abe vinn sous mo lame, avek lot zafer ankor. Samem gouvernman, get kot inn amenn sa pei la zordi. Get kot nou retrouv nou zordi, parski an 2014, Parti Travayis inn perdi eleksion. E zordi, zot koumadir loulou afame. Zot lestoma sa longer la. Ninport ki kantite zot manze, zame zot lestoma napa ranpli. Zot ankor pe lager ant zot. Soodhun pe lager ek tou dimoun. Astou pe lager avek Gayan. Gayan pe lager avek Collendavelloo. Lutchmeenaraidoo pe lager avek Jugnauth, Jugnauth pe lager avek Lutchmeenaraidoo. Badin ti ankor parmi zot, Badin lager avek Lutchmeenaraidoo. Badin. Badin, bann kamarad, li inportan ki nou koz lor la, parski ena boukou nou bann zenes pe fer erer, pe mazine avek Badin so diskour lor lazenes, zot pe swiv Badin. Kisannla ki ti vinn lor televizion, ki ti dir li'nn kraz BAI, li, li fier, li'nn kraz BAI avek 7500 dimoun deor? Kisannla? Badin. Kisannla ti al avek Pravind Jugnauth ek Yerrigadoo kot Jeffrey, pou dir Jeffrey dir ki Dokter Navin Ramgoolam ti dimann zot lamone? Kisannla? Kisannla ki'nn al dan Lenn, ki'nn kraz enn trete ki tou nou bann minis de finans depi 10 bann ane pe defann? Badin. Lakoz li, dimin sa pei la pou retrouv li dan enn difikilte inomab. Lakoz li, deza ena 650 a 700 konpagni pe vinn deklar li vierz. Mo dir enn dernie zafer. Li inportan. Li inportan ki bann kamarad vinn dan bann kongre Parti Travayis. Li inportan ki bann kamarad vinn dan bann miting. Li inportan ki bann kamarad poste lor Facebook. Selman, 2 zan edmi ankor pou siport Jugnauth per, 2 zan edmi ankor pou siport Chokra, 2 zan edmi ankor Lutchmeenaraidoo, 2 zan edmi ankor Gayan, 2 zan ankor, 2 zan edmi ankor Collendavelloo. Soodhun, dimoun bizin desann lor sime. Nou bizin dir seki nou panse. Nou bizin dir ki sa gouvernman la bizin ale. Parski sel lespwar pou sa pei la, se Parti Travayis avek Dokter Navin Chandra Ramgoolam kom Premie Minis.